Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Identero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri isus. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay yung programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Nagasat ngal daw ti Biyernes tayo amin sa pada papagayam 18 apo ti mabilang idi bulan ti Agosto 2023. Dumanon ka na kayo ti sabali pa aparang ti programa Damdamag ni Berto. Manipo na po iti ENR online. Dito di pagayam yo ni Robert De La Cruz, iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Di kito damdamaga po nga kahit mingay danong ka na kayo. Ada dito yung pasamak. Dito po para ka dito di ba di kalman rimwar dito nababa nga produksyon ti ikan. Kakabsat king gigiyem. Tatapo, amuyo ado dito agkahilig nga agtaraken iti ikan tapno panglako, pangkabuhayan. Ada dito problema ti may isang amamuti numuti biyang nga dito na i-deliver king kwa na po almost 30 kilos from that 50 kilos nga fingerlings ti hito, paltat, kaabsat, natay. Ano di kita rason nga mabali na matay. Di kita may deliver apo nga fingerlings. Ano ti makungkuna nga mishandling iti biyang di kito. Padaanan nyo apo ti Fishery Regulatory Coordinator ti Provincial Agriculture Office ni Mr. Arthur Valente. Makainuman tayo ito apo, pagsasaritaan tayo ti mishandling, iti panakay biyahe, dito yung fingerlings, and at the same time, dito yung nababa nga produksyon ti ikan, kadito yung munan nga kagudwa ti tawen, gagayim ken kaamsat. Kaya nakasapay, dito sabsabali nga damdamag, papagayam, damag nasyonal, ada dito 50 kitupat kano a porsyento kada tayo nga Pinoy timang pabor nga ada dapay nga mapaigetan ti military ties ti pagilyan tayo nga Pilipinas ken ti Estados Unidos tapnon ti kasta maikan tayo apo ti solusyon ti problema iti West Philippine Sea gagayem ken kaamsat. Okay? Iti sabali nga bangir papagayam, iti sabali pa nga damdamag, deti mistaken identity nga pa nakapapatay apo deti 17 years old nga ni Jimboy ijay Nabutas City gagayem ken kaamsat, deti ikaskasa apo ti Senado nga panag-investigar papagayam. Ken may naigidi dito deti nalawag apo nga aligasyon ti operasyon ti PNP nakiddaw gagayem ken kaamsat. Grupo digiti debuto ti Black Nazarene wenno itim na Nazareno iti Tagalog nakasagana da kano apo nga mangyatras iti reklamo kontra ken ni Loca Vega no detoy ket dumawat iti dispensar gagayem ken kabsat gapo iti detoy inaramid na iti may isang comedy bar papagayam. Dagitoy ken sabsabali pa tampok para iti may isang oras nga panakaidanon kada kay programa Damdamag ni Berto. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal!
Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaparize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kuati na pintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no Mang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert aglalo ket nakanginginat compressor tatan. Isu ti pinaka-puso ko Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagi ti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor isomet ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapnon kas ta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na isi pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagiti rugit DJ air conditioning system ket adda tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka Mang Robert. Okay, tuloy-tuloy. Ti programa ti Damdamag ni Berto. Kas ko na po, idikalman, rimura po diti damag nga nababaa po ti produksyon ti ikan. Diti pagilyante nga Pilipinas para ka diti umuna pa set ti tawen. Sa bagay, kas ko na po idikalman, saan laing nga ita nga mangeg tayo or may parwar diti apo nga nasao nga damag gagiyem kayong kaabsata. Numalagip yo idi tiyempo kas Dar Secretary o Agriculture Secretary ni Apo William Dar ada di na po dito panagbababanen ti produksyon naglalo iti galunggong isu nga rod nga kayat di nga ada ti importasyon ngem muna kasakwanan deta muna apo pagdamagan tayo guest tayo iti deti nga manem thank you very much Mr. Arthur Valente Sir ti Fishery Regulatory Coordinator ti Provincial Agriculture Office masanga ili tayo apo iti programa tayo Damdamag ni Berto agapo ka dito pasama ka po ti maysa nga agpatpatanor ti ikan digiji na i-deliver king kuana nga fingerlings ti palta tapo natay from 50 kilos more or less 30 kilos from that 50 kilos tinatay. Na i-refer ko dito di kalman kani Mr. Arthur Valente ko na siguro mishandling Robert ko na. So anati makun ko na nga mishandling idi pan naka i-transport or anyaman na po nga adang pap no maikarga kada gite fish pan, fish cages digito nga fingerlings. Good afternoon Mr. Valente once again. Thank you very much idi pa ay mga gundaway idi programa tayo Damdamag ni Berto. Good afternoon, sir. Good afternoon. Okay, sumabalin, i-share tayo, kadagiti agbuybuya, agdingdingig kada tayo, ti kayat nga sa ti mishandling or proper nga pan naka-transport, digiti fingerling, saglalo digiti aggaputi adayo, kasi diti refer kanya, from Isabela pa, digiti nga nasao, nga fingerling, sa Apo Valente, sir. Not necessarily nga mishandling tayo data. Mas mayat nga handling ko na tayo latano kunta uren no padi panakagamulo na ko nakadkay din Ilocano na no adda mo digiti sa bali pa nga factors na sa pangari anati tiyempo na idi 1 oras na idi ipopo na nag-acclimatize ka di na at dakaditi eration na uno conforme pa no daan tadanom na uno baro tadanom na kin dadumapay nga paspasamak.
Okay. Okay. So sir, pagka agi pantayo kada kitay fingerlings, dapat baro jay danom, madalusan di jay fish cage, fish pan, apo balente? Kamagen, Okay. sir, kamag. Okay. No kadi agi pantayo kada iti fingerlings ti paltat, dapat nadalus jay danom, madalusan di jay fish pan. Apo balente? Wen ken masapul nga mayaklimatize nga mo na mayroon da fingerling kada danom nga papanan na tapnon pumarehas da temperature nagapon na source na ken da temperature na nga na biyahe ken kada temperature da danom nga pa kay diswan na may sapay is no adati eration na wano awan masapul nga aglalo no napuset kada mamen. Baka masapol na ti aeration na. Adda ba aeration na idi. Okay. Wano han adda ka diti nananay nga baro nga danom no kas pangarigan kuma piskarya wano tangke adda ka di available nga host kuma nga pangipan na panginayon na iti fresh nga danom nga gapu iti na nadalos nga danom bito kulukul wano anyaman nga source kasjay or nainit ba wano na nalulom tano napudaw baka iso pati may siya nga nakaalaan da regeneration na gented oxygen na although ti paltat ka madinoon ko nda tangam gapu tabasit pa masapol na nga talaga ti aeration na kahit no kas magarigan mo napudot idi agipandag awang pulos linong na possible nga dadya pudot ti naka alaan na ken kastamot ten nga dadya panagibukbuk na lalo no hanga may sa ti nagbukbok ta dajay daduma inu data ti dapat nga panangibukbuk dajay kay irarab da nga muna dajay cellophane o plastic nga nagdapon na sada palubos dajay agboluntaryo agdisnudo dajay lamos nga rumwar tano di da pay agdisnudo nga rumwar kaya nga sa una di na pinayron dajay bagina ket ti salud sudta taapay nga rod nga adda na bate sudah di kunak nga amangan no haang nga may sa ti nagibaba o no nagibulos ken haang sa nga pada de nagyanan na ken adda nalululom adda din napudpudot uno haan ket adda de kunatayo mga nare-resistansya nga talaga adamo datay mas weak iso na gente pan nakaibiyahe na napasafety handling kas dino ka sa Robert. Okay. Okay. So sir, yung biyahe, ano yung kita masurot nga procedure ti panakibiyahe, especially based on information na digito nga fingerlings ket agapudapay iti probinsya ti Isabela. Apo Balente sir. Ada yung nga talaga dapat data air condition no naka-repair band data ko aglalo data nga kadakkel ti ko 50 kilos. Masapul nga naka-repair band ba data no naka-air condition kasi no napudaw ay kadakkel nga factor pa dayjay lalo no napusek pa ti packing na. Ken no napudot kas pangregan may sapay dayjay. Okay. Ken data nga kaddayo na nagre-packing ay nagre-oxygen dabaw saan. Okay. So dapat di pagka nakikontrata ka amom no ana di lugan especially no kas di kadayo and di pa nagi re-oxygen na dapat may consider di jay Apo Balente. Wano ko sir kasi data ko mga siyam nga oras aging ganat nasursurok pa data Isabela to dito Okay. Ti opisina yo sir, kas Fishery Regulatory Coordinator. Ada ka diri kita use uswat yo nga
seminars, tapno maadalan, digito'y agnayangay, wenno digito'y nagaramid, iti pagtarak na dati kasi ado digito'y makikita kon, even ti dumaya nga paset ti probinsya tayo Ilocos Norte, ado digito'y agtartaraken, wenno agpatpatano rin iti lames, especially hito and tilapia, Apo Valente. Adda digiti mararamid no ka nga no kas pagari adda digiti dumawat ti technical assistance na no umay da ditoy adda ti briefing na sa nga maited data lamas kasjay ti panagplastar na tauray da kami na duma no lalo no maperdi data aga perdi data pampon no ta eration ta adda ti aga bigbig lang sumangpet delivering fry one finger lengths adamo digiti matay nga talaga no kata gapungor deta agkurang ti eration ngunuan deti pudot nga tiyempo awan ti aramaten kasjay madi malilikan deta lalo no volume nga kasta sa Robert tilang kaskasta entay so da kunak no lalo no kakasta nga kadadakkel na nga volume kin adayo no wang kin mabalin dapat nga air condition wano naka repair band data kuan na and then masapol nga no adapan nakabalin na naladaw nga malumuno na sabi nga bigat je kalamis nalat nga tiyempo no kati panagi popok tapnon ma-minimize je stress je mortality. Okay. Yung Apo Valente, kasi mangmangig ko kadigiti agpatanor o nagtartaraken na yung size, ada DJ sa tipang presyon da, kaditi fingerlings. Anong talaga ti size nga kapintasan para iti pan irugina nga maipan kadigiti fish pans nga pagtaraknan. Anong size, Apo Valente? Depende di culture system o yung culture medium na no kasla ko mano rice fish culture data pangikabilan na dadakal digitay no baboy ko magpaparto dun no lilitsonin kasjay ngam no piskarya kanda ko nga madi na mo madi paggaganat okay lang digitay bubasid digitay post fry no fry kasjay mga size 24 22 20, 17, 14. Kasi panag-cluster na. Ngam depende da tulag, kin da preference da tulag da naglako kin da gimatang, kuno preference naggimatang. Okay. Okay, sir. Sir, maisabalik dito pagsaritaan ta. Na medical man adinrar ti Philippine Statistics Authority nga kasla bimma ba ti production ti ikan iti pagilyantay nga Pilipinas for the first 6 months or half iti tawen 2023. Dito probinsya ti Ilocos Norte. Kumusta sir? Ti Makalapan and at the same time dito production manipod kadigitay agriculture o nagtartaraken ikadigiti lames Apo Valente. Una kasjemat kasi naalati pinagsurvey ti PSA data inconsider damo dagiti monitoring mararami diti kada probinsya ken kada ilikin syudad una fishing villages na atidog namin deti pinagdawal deti bye Sir Robert ket apektado nga talaga ta nang narona ket imingat met ti gobyerno iti panagpalubos kin madi panagpalubos kadagiti apo nga mangalap nga rumwar no kasta nga ada ti dawal ken kasta met no adamot ti buteng dagiti fisherman kapo kadagiti madamdamag ken makikita nga madidisgrasya ta taon no kwa sa talaga nga nakisang kadati lang kalpasan ni Bagyo Egay kindete danarodor na tete panaglor ti ikanon nga monamon ken dagiti manganti monamon dati naglabas isla kadeti June basta na ni pud kiti idi January February ken March talaga nga napigsa ti nortada na awan ti mamano ti maalang lamas
sa kadaytay panag southwest monsoon na kadaytay June, July, kadaytay August, kaskas di mo lang tano nortada ka napigsa daytay gaput yamyanan, napigsamo daytay gaput bagaton kadaytay nap kadaytay southwest monsoon iso nga basit nga talaga kadaytay lang August after ti egay ti adda nga talaga ti nalabong basit nga makalapan daklis man kinura digiti agtataaw sa Robert. Okay. Gabuti ka adon na Apo Valente, di kita kasi di ko na adon di magkita ko nya talaga nagkahiligan iti pa nagtaraken na iti dapat di kita kinonvert dan di kita pagtatalunan nya kas piskarya or pispand. Hanya makatulong ngapno maipangato ti supply ti lames kadi di merkado Apo Valente. Makatulong kuma nga magapot na nagsasaruno ti bagyo na Adadi dudong hindi kasama dati egayan pirmi nga na didigra ti paglamusan ta amin nga pagtaraan dito internamenting Ilocos Norte kit na underwater dahil so nga million ti losses sa Robert. Okay, no pinalpasan deti fingerlings ada deti sir, ada deti text question dito ya. Pakidamag man kani Mr. Arthur Valente no adda kadi na ituding nga presyo ti panaggatang iti fingerlings aglalo iti tilapia ken paltat kunan nato sir. Adda kadi iti tuding nga po di probinsya or gobyerno. No dajay paltat jaka mo ngam no ti tilapia adda ti naka provincial ordinance data. Ken one ada ti provincial ordinance ken kastamot ti Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa damot ti standard nga prices ti kada size ti tilapia fingerling. Okay. So yung gaputa rumrumar na kurang ti makalapan na bawat ti produksyon na ti presyo sir. Kasanot monitoring nyo. Abot kaya ka di pela di pada nga marigrigat ti presyo di ti lames nga may lako ka di merkado Apo Valente, especially local nga klase ti ikan Apo Valente. Una damang yung mato mga 5 pesos sa 10 pesos malang ti makita tayo nga ngimaton na malaksid no ada pay nangangatong 10 pesos ngem kadagiti na mamomonitor tayo kadagiti man nagisursor balbalay ganit market ket 5 pesos nga 10 pesos wala mamano mo dagiti talaga nga nanginan o talaga nga basi lang medyo lako da. Okay sir. Okay. So patapat tayo Apo Valente. Iti pa nagtultuloy ti tawen naging gana nga malpas umabrot numato ti production ti ikan especially no malpaston digiti nga didigra especially bagyo mangitunday ti panagdawel ti baybay Apo Valente. Depende no adda ti napintas nga ken ready nga available nga source ti fingerling as mga regan ko mano aglalo ta adu tin bumbunong ti national government ang naroon ti BIFAR ken dagiti daduma pa nga private no awan laki ti didigra na siguro dayjay freight ta possible nga damot nga ta production naging gana ti December kuno agpapan February March na dagiti frayan no kidati narigat siguro nga maka abrot tayo ta dagiti daddo mga luglugar ka underwater daging gana tatta idinto nga dagiti dadduma ket awam mo ti danom sa mapas dati mat ngangabit mo nga dati El Nino ang mga laki dita Marso Abril ka awan ti danom na dagajayan so nga no manggapupe lang mo dagiti breeders nga agpa-fry ka dagiti nga bulbulan alanganan nga adati makapadakkel kada jay ideal size ko mati harvestable kada ito aging gana ti December. Okay sir, maraming salamat ngem nadali kiti mensahe especially kada itay agtartaraken, agkalkala, paglaklako. Go ahead sir, go ahead.
Ya, apo nga ka probinsya amok nga nadidigraan tayo mamin ora dito kadwa nga pagataod ti ayan ko ti Batak Fish Farm kaya nakalusot ang mami nga di mga nano so nga oray kasano ayat nga man ti fingerling ka digita yung may nariga baset tilang makunak ala hanga data ti rason tapno isardeng tetagbiag makilaban talatak yung telata ti makilaban tayo lata ti kariti panawan di tayo lata umuma kay maupupay ta no kasano ti kado ti losis tayo ipadasin tayo lata agabrot tayo danto lata ti gundaway nga makabrot tayo hamang nga kinati nga tawan nalabit ka digiti sumagsaganad nga tatawan di tayo lata mapagpukawan ti namnama amok nga kakasya tayo ni Apo kahit nulaki dita mapupay kahit ganda kitang tayo ti lumaban iti panagbiag amok nga makarecovery tayo tumala. Okay. Maraming salamat, Mr. Arthur Valente. Tindi diyo agundaway nga makain naman kayo tineti nga malim. Salamat po. Okay, thank you to sir. Okay, so dili po ni Mr. Arthur Valente, manibo na po iti Provincial Agriculture Office, iso na po ti Fishery Regulatory Coordinator dito ay probinsyata nga Ilocos Norte under Agriculture Office, gigiyem keng kabsat iti probinsya. So nangegyo, especially po di kita adaan ti kastoy nga pagtarak ng tikan, di kita dapat nga i-consideraryo before nga maki-end kayo ti kontrata para iti pa naka-deliver di fingerlings. Kaasi kay met no kas pagarigan ha. Adati amamuk akit talagang nasakit tinakem na apo. Gasem from 50 kilos more than 30 di loses na napukaw keng kuanan ha. Kaya pwede pa nagpatay di jay na-deliver keng kuanang fingerlings ti paltat gagayim keng kamsat ha. Para iti panagpatanor na wenno taraknen na kas livelihood wenno pamastrekan na kakabsat ken gagayem amoy hamit basta-basta apo dito nanginamit ti fish kas lamit iti agpatpatanor apo ti baboy nanginamit apo diti floating feeds nga ipakan kadigiti taraken kakabsat ken gagayem nga ikan anyaman na klase ti ikan malaga, bangus, palta, tilapia dapat digiti daduma even digiti pasayan nga kulkulture kadigito yan nga alaldawa dakil latamit apo ti punan na manpower ti pangsuldum kadigiti parapakan mo aglalo no ado kakabsat ken gigi malaksit kadigiti talo nga abot upat nga abot kaya da nga di familia dalatan iso dalatan ti mangmaniher ngem adda digiti ado apo ti fish ponds na gagiyem kabsat ado ti fish cages na nga masapul da ti tao nga mangmantener mangbantay kadigitoy gagiyem ken kabsat ket dakila po nga katulungan tibiyang ti production ti ikan digito nga agpatpatanor kakabsat ken gagiyem gaputa kas nangiganyo ken ni Mr. Arthur Valente gapu iti nagsasaruno nga didigra gagiyem ken kaabsat especially bagyo ada pa nagamak digitay mapanagkalap para kanya idikalman inaayong ko pa DJ nangato nga expenses apo ti mapanagkalap gaputi nangato nga presyo digitay produkto a petrolyo gagiyem ken kaabsat di ba in pasukin I think 3,000 more or less 3,000 round trip ket no sang 10 kilo lang mataan ti maalam sang 10 kilo making yellowfin ala oray ibaga tayo 20 up to 50 kilos ilakom ti 200 no kas pagarigan ti may sa kilo that is 10,000 ket 3,000 ti nga rud sweldo di kiti kadwamon di mo met masulo maki di ka kad mabuting nga may saya nga mapan iket no rud na bababangem kas dayon adu apo di kiti nakain-in man tayon DJ isa salog mi di kastoy nga rabi di kastoy nga parbangon lugi kami kastoy ti kadakkel ti ginastos mi para iti petroleum products nga inosar mi para di bangka di motor kastoy lat nakalapan mi ayan ikonsiderar mo pa dita apo di kitay mabalin nga makabugtak iti lames gigiyem ken kamsat
Oh, ano di kita ano, di kita illegal fishing, maperdi apo di kita corals, nga ayan di kita ano, expose una yun di bye-bye, may suswat ditan di kita ski, gagiyim kaamsat, diving apo, sisid na di unig di bye-bye, masansanin ti lalabas di kita barko, gagiyim kakabsat, di kita agsasallo pa nga bangka di motor, kaputa nagbalini na picnic ground, ada dito for hire nga bangka, gagihim kay kabsat, nga agsasabat, agsasalupang, yung tateng nga tataaw, gaputa, ipasyar na dito turista, island hopping akong kunada, kada dami namin, panag-joyride yan taon nagta, weno yan tarabaw, tadanom, kabsat king gigihim, dus ano, negative factor apo kadito nabiyag iti uneg ti danom apay, apektado met apo dito kadito makungkuna nga sound pollution, sobrang ringgor, uneg ken rabaw ti danom gagiyem ken kamsat, di ba? Ada pa digiti anon, digiti dadakkel nga lames kas na kuma butanding, gagiyem kamsat nadunor na isadsad gaputa natamaan ka digiti propeller wenno saan, gaputa adda digiti kasap paltugan da kada amin namin, digiti apo digiti dapat nga ikonsiderar tayo nga rason no apay nga agbalin nga hamu madanon enti ayan digiti ikan, hamu madanon enti ayan digiti lames or naatapdan nga agpaigid wenno mapan ka DJ site nga papapanan digiti mangalap pagalaan da iti ikan, nimbagat adda digiti ana digiti bagbaganan digiti kasla ramayan tateng nga tatawen maki digiti ipanda sa giant nga isu di ko ngimno da duma adda digiti foreign vessels gigigim ken kabsat nga DJ met ayan di kita ano bang tawag yon, ano tawag na ka DJ, hundreds of thousand di punan ka DJ apo diti kasla rama yan ta tenga tataaw nga papanan di kita lames nga isut mapandakal kalaben nga madda di kita time nga di kita anan foreign vessels, foreign fishing vessels, digijay ramada isumet ti mapanda pasilawan tapno maarar digiti lamesket pumanaw DJ tiliwen da sut alain da gagayim kay kamsat aduna po digiti nakapasamakan ti kaso especially part of Davila Pasukin nga makitkita da digiti foreign fishing vessels nga adaan iti markings nga Chinese gagiyim kay kamsat Chinese characters nga dito apo digitay kung kunada nga dakanuti na bileg nga silaw da nga isu ti pasarang da jay rama ti taaw ket maarar digiti lames nga masileg den jayen nga pakatan da siguro ni tinet maala da digiti lames gigingim ka absat so ti resulta detoy maatiwan digitay akin bagi kadigijay nga nagpuunan ti ginasgasot aribo gagiyem ken kakabsat so adu digiti konsiderar tayo nga factors malaksi da po kiti panawen nga mabalin nga may saka digiti kang runana rason no apay nga agbaba ti production ti ikan dito inahan niya na si ata panawen kasla kumaabot ti bagyo agdawel ta baybay kakabsat king gigiyem adu pay digiti sabsabali nga ikonsiderar tayo nga factors no apay nga nakisang wenno nababa ti production ti lames gagiyem ken kakabsat. Okay, mapandito apo kadi sabsabali pay nga tubikos ken issues nga intay tarataren agyaman tayo kadito sumaganad. Thank you very much Honorable Joey Soriano iti Sangguniang Bayan ti Ili ti Banggi. Maraming salamat Elvis Panabang ken Mrs. Mercy Panabang manipod iti Pearl City, Hawaii. Thank you very much Mr. Ono Predurupan manipod iti Wayanay, Hawaii. Maraming salamat Ma'am Elis Tamayo Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center iti Balintawak Street, Lawag City. Adana po kariti nalalaing nga aircon technician staff nurnusen dat ti aircon ti anyaman a klase ti lugan. Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center masarangan na po ti Balintawak Street ti Sudad ti Lawag likod ti Kapitolyo Provincial. Kukuha kinimat matunan ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat TMT Construction Company. Iti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance manipod pa nakaplano agingga nga malpas ti kayat yung patakdirin na pasdek. Serbian na kayo asipupudno ti TMT Construction Company. Babayan ti panangimaton ni Honorable Pastor Telvin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos.
Thank you very much, Dr. Alan Taylan. Manipo dito St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121Z Flores Street, Lawag City. Na darikrik na inyo ti Baguio. Kahit yung apot yung konsultar iti doktor, mapan iti doktor ang mapagtalkan. Dr. Alan Taylan, St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121Z Flores Street, Lawag City. Okay, pasyaut ka no ni Richard Cumpuesto. Dita nasa Paranaque ka o sa Caloocan. Ni Ma'am Elis Tamayo, di ba kara Ilocos Norte, ni Mrs. ko Edna Garcia de la Cruz, ni kabsat ko Dorothea de la Cruz, dita Paranaque. Thank you very much for watching. Dita Dannog family, dita Banna, Ilocos Norte, and Hong Kong, gagiyem kabsat. Ni Ma'am Fredalyn, may kumadre, Fredalyn Buyat Kelnat, nga nakabakasyon ito po dito Ciudad Tilawag from Honolulu, Hawaii. Thank you very much. Akin iso amin na po nga nakatune in iti dating alda. Padaalan niyo po dito sa balipay nga damdamag nga intay pagsisinukatan di ka pang panunutan tampog di programa Damdamag ni Berto. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your Lechon Manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Daytoyen tinur-oray di gisem kanididaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubli ti husto ala nga ti lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod kalid empleyado. Malaksi di data ijaya na ba iti panakatarimaan nga ti modelo ang lugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration maniko di kadaanan aging ganin di kabarwanan na modelo inda atensyonan. Narod ka kailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres tinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Adtoy digiti umisung aramid tapnon ti kasta matagiben nga nasalun at ti agong. So dagitoy sumaganad nga talo nga tips ket may panggep iti panang tagiben iti agong tayo wenno daytoy nose. Umuna, nuadda pa nakabalin na, ket liklikan tayo, digitay asok, polusyon, digitay nakakaro nga angot, nga mabalin nga makasair, ken makairita, iti agong tayo. No saan tayo maliklikan, ket itultuloy tayo kung mga rod, iti panagusar tayo, iti face mask, nga nairugi tayo, iti simangpet tayo iti pandemya. Iti face mask, ket agbalin nga proteksyon laban kadito nga polusyon, germs, virus, bakterya, tapno santo yung nga hanlay nga COVID, kundi ket pati sakit nga tonsillitis,
kada pharyngitis ket maliklikan tayo pabayan iti panagusar iti face mask. Kamaudyanan na iti panangdaldalus iti agong tayo mabalin nga agusar tayo iti nabasa nga tissue paper wenno lupot tapno dalusan tayo iti agong tayo wenno mabalin tayo met nga templa iti pangdalus tayo daytoy ket babayan iti panagusar tayo iti nadalus nga danom nga may kati isang kabasik nga asin isang kabasik nga baking soda ket babayan iti panagusar iti hiringgilya mabalin tayo nga dalusan iti agong tayo. So dagitoy talo nga tips nga inak may share kada kayo no kasano nga tagibenen daytoy agong tayo. Okay, tuloy-tuloy. Tintay pa nagpipinadama. Ginikalman na po, in pursigi, ti talo ka ti sa senador, ti re-investigation or investigation in aid of legislation, kada ti pa nakapapatay, ti may isang minor de edad, Jemboy Baltasar, ije nabutas city, babaen ka ti kamkaming nga po ti PNP nabutas, nga nang yuswat ti follow-up operation, anya ti rumbeng nga ano dito, malawlawagan, di ba mistaken identity, gagayim kakabsat, ti rumrumwar nga rason no apay nga isukit pinaltugan dagiti pulis napagkamalyan da nga isu di respondyan da wenno kamkamaten da isu dati apo ti rason nga yuswat ti Senado ti maisina nga investigasyon iti panakapapatay ni Jemboy Baltasar nga pinaltugan dagiti pulis apo ijay nabutas kalpasan nga isu apo ti nagkamalyan da nga suspect wenno dati inyuswatan da iti follow up operation dito investigasyon ang dasarapo ket babaen kada minority leader Coco Pimentel ken Senador Risa Ontiveros na ikonsiderar pa ditoy detoy nagbalin nga bugas ti privilege speech ni Senator Raffy Tulfo. Detoy na ibipalaon iti resolution Senate Resolution number 742 nga inpila ni Senador Risa Ontiveros gigiyem kaabsata DJ panakausar apo ti lethal force babaeng kaditi pulis kontra kaditoy biktima nga ni Jemboy kaya't nga makita iti biyang di investigasyon ti alagaden ti regalasyon digiti pulis di police engagement ti panagusar apo ti armas gagiyem kay kamsat ken digitay linteg nga makinsakop ti accountability ken criminal liability digiti may ramraman na police officers ka digiti kakastoy sabagay aduna po digiti napapatay mistaken identity even in the court gigiyim kamsat ada digiti full guy nga may saksak lang gigiyim kamsat then siyot mga rami da po kadiri information of the case di ba Philippine National Police nakasaad meta po iti Senate Resolution number 736 ni Pimentel, Coco Pimentel, ni Minority Floor Leader Coco Pimentel, nga kaibatugan ti panang konsintir ka di pulis, numaadaan ti selective justice, iti nagmaayan, wenno nakapayan, tinasao nga barito. Kabayatan na kinundunar ni Tulfo, iti privilege speech na, ti panakaipila ti kaso nga reckless imprudence resulting ti homicide kontra ka di pulis. Ito yung issue. Dapat kunada ket murder. Kenti may sa kadiri dakela question dito apo no apay nga naka-off napatay DJ body worn camera digitay pulis idi manariman ti operasyon gagayem kay kabsat saan pay nga di malan kanu iparit pintes digitay pulis nga may ramraman iti daytoy nga krimen mainay giti daytoy gagayem kay kabsat aday din ti nagbalin nga rakurak ni Senator Ronald Bato de la Rosa dati nga PNP chief gagayem kay kabsat nga may kanti nalawag nga wenno ma-review apo DJ rules of engagement di police gigiyem kay kabsat tatapo adamanen deti move nga masapul nga nalawag diti aligaden iti operasyon di police di ba even drugs drug operation gigiyem kay kabsat adu diti makukwestionaran nga procedure SOP standard operational procedure ini parang USWAT diti police
iti operasyon ada riri sa masurot, ada di kitay aligasyon nga simrek dan niya muna awan pwede kitay naske na personalidad nga mangkita, mangimatang, especially media, barangay officials, taga prosecutor, di presente, no, ada di may suwat nga operasyon gagihim kay kapsat di sumsumrek nga aligasyon. Then the other day in parwar abo ti Philippine National Police nga inikat dan ti kuta system, gaputa ti kuta system piliten na digiti pulis nga mangarami da po iti panagarestar kadigiti adda iti listaan digiti maarestar, gagihim keng kaamsat, parang dihinog yung mga gawain gaputa kamaten di DJ kuta da gagihim ken kaamsat nga detoy adda ti rimwar nga paset apo ti panakaikat ti kuta system nga umadado digiti kriminalidad nga mapaspasamak nga pakairamramanan dagiti pulis. Okay? Mapantayo apo kada ti kalikagom ti sabali pa nga senador nga maadaan ti nalawag nga alagaden iti operasyon ti Philippine National Police agigiyem. Sino deti nagkidaw? Senator Chis Escudero. Gigiyem kay kamsat. Inpeteng ni Senator Chis Escudero nga kasapulan nga maadaan ti nalawag nga alagaden when no manual of operation ti Philippine National Police. Sigurado nga dito ket namunganay nga kapanunutan ni Senator Chis Escudero gapoy ti dito pinasar ti agtawen ti 17 nga ni Jimboy Baltasar nga kunada mistaken identity ket namakpayen puro mistaken identity ngamin gigiyem kay amsat. Second ken Senator Escudero nakaraman nga rumbeng iti manual of operation ti Philippine National Police tinalawag nga panakaikasa di iti police operation ken kasapulan nga adda iti kaibatugan na when no maikarnatad nga panusa ka di police nga mangsalungasing iti detoy DJ lapan na kay dep di body worn camera sana di camera dan apo apay nga napasamak ti kasjay kasapulan met nga maadal kunan Escudero no kasapulan nga maputar tilinteg nga mandatory dati pa nakaramat ti body worn cameras. Ito namunganay ka di privilege speech ni Senator Raffy Tulfo nga itakit adaanen ti kaibatugan na nga alagaden nga naigit nga suruten ti panakausara tinasao nga teknolohiya yung body worn cameras gigiyem kaamsat. Ipurpursigi pa iti senador nga mapaigitan ti procurement ti body cameras ti Philippine National Police ken sabsabali pa nga law enforcement agencies. Paspasigurado ni Escudero nga maadal nga naimbag babaen ti estado ti body cam procurement program ti Philippine National Police nga agbalin para iti agbalin nga deliberasyon ti budget ti 2024 AGI Senado. Ayun gigihim kay amsat. So kita entayo apo no ana apo ti pagbalinan apo di gito nga gakat tapnon ti kasta agbalin nga naurnos na lawag ti implementasyon ti anyaman nga implementar dagiti pulis saan laeng apo nga itibiyang ti operasyon para iti legal nga druga no di peket digiti sabsabali nga panag-respondeda itibiyang ti kriminalidad gagiyem kamsat dapat pa may katapo digiti digiti mapaspasamak adu digiti may agreklamo kinabildak indumig-dumigdak dinanug-danugdak gaputa didak mapaamin police brutality gagiyem ken kaamsat so kita entayo no anati pagmanagan digitoy no digitoy ket pabor iti publiko para iti panangannong digiti pulis kadidi annungenda when no trabaho da po nga mangproteher ti biag ken sanikwa dagiti tattao. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon.
At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Okay, tuloy ti programa tayo Damdamag ni Berto. Hindi kalman na pagsasalitan tayo po ti presyo ti bagas in line iti food security. Ada deti imunon digiti imunonan niya rakurak nga ada manipulasyon man na po iti presyo ti bagas kapunta digiti apit digiti Manalon addang ka digiti traders addang ka digiti bodega da. Then from the bodega i-control da po digiti rumwar nga bagas tapno agbalin nga nababa ti supply ket nangato ti demand nangato ti presyo gigiyem ken kamsat. So aday di tinagbalin na rakurak ni House Speaker Romualdez gigiyem ken kamsat nga lokatanda apo ti importasyon ti bagas tapno no saan niya mamanipular digitoy hoarders ti presyo ti bagas idi kalman adda digiti sumagmamano nga senador nga nangiparwar iti panangdilaw da iti sobrang nga panagimport panagipastrek iti imported nga bagas gigiyem ken kamsat. So awan ti makapudno ngamin no daduma no lokatam apo ti importasyon ti met agsagaba no kwa di jay local production tayo bumaba di presyo digiti digiti produkto ti Manalon gigiyem ke kamsat ket mangitunda nga lugi da handa mapastrek apo aglalalo nakadakdakkel apo ti punan wenno nangina digiti agricultural inputs gigiyem kamsat nga ti pakakwentaan no kwa DJ apit mo per kilo nangato nangato di agricultural inputs mo adamit kas jacket agdamag kayo apo kadita intabyang ti agrikultura amuda no mano ti dapat nga presyo iti kada kilo base iti agbalin nga presyo dita inputs gigiyem ken kaabsat itatta nga tawen ada dito pampalubag loob ng parwara apo ti Department of Agriculture para kada tayo especially dito Manalon tsaka mo no pampalubag loob kada dito Manalon wenno saan dakil ti panang namnama ti Department of Agriculture nga mai-record ti kangatuan nga record iti detoy nga panagani wenno panagapit iti pagay iti detoy nga tawen record high nga ani deti iti likudan ti plano nga panakaangkat ti agarup 500,000 nga metriko tonelada ti bagas tapno mainayon nga buffer stock ti pagilyan gapu iti El Nino phenomenon rimwar detoy nga kumpiyansa ti departamento manipud tinangato nga output ti irik nga makita iti umuna nga kagudwa ti tawen 2023 ditoy pay nga pinunto ti datos manipud ti Philippine Statistics Authority or PSA nga kinuna ni Sebastian nga ti palay output manipud Enero hanggang ti Hulyo 2023 ket ngimmato iti 9.02 million metric tons ngimmato iti 3.4% manipud iti 8.7 million metric tons ti pagay wenno palay production nga nakita iti kapada nga inemabulan nga period itay napan nga tawen 2021 agagayem ken kamsat so bayat nga aday ti record harvest
ti project para iti si Bubukel nga tawen nagpanawagan met ti Department of Agriculture para iti panakangkat ti 500,000 metric tons nga bagas manipod Nobyembre 2023 agingga ti Enero 2024. Deti ket tapno may pasigurado nga adda makaumanay nga supply tayo iti bagas iti likudan ti mabalin na pan nakapasamak ti El Nino phenomenon. Kabayatan na kinunan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga addan tayo ti makaumanay nga rice stock oray malpaston ti El Nino phenomenon na iti sumaruno nga tawen. Ayun na. Gidi ako kontrano da duma gagiyem kay kabsat adda makaumanay nga stock aging ganat malpas ti El Nino phenomenon awan danag no stock ti bagas adda di kita kakasjay gagiyem kay kabsat nga nga may bagbaga ngem ti ayan na nga pagdaksan apo saan tayo apo nga mai-control ti presyo digitoy nga dito nga produkto nga adada nga mangitunda iti panagrigat ti tao. Aya? Okay, so awan na po tinabati pa yung oras tayo, dito nga aldaw, iti programa tayo, Damdamag ni Berto, dito nga rin na po di pagayam yo, Robert Berto de la Cruz, iti Technical Control, SK Chairman Maki Paulino Agustin, agyaman kam tingkay panagbuya. Damdamag ni Berto, programa pakidalunan dilipas kasama kinibugod tayo alumar, kinintero maginan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag winupas masamak, diri sumbat diri agtuturay kadiri issues, ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailan, tapno maamuan ti publiko, ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway, itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto! Adtoy diri umisong aramid tapnon di kasta matagiben nga nasalun at ti agong. So dagitoy sumaganad nga talunga tips ket may panggep iti panang tagiben iti agong tayo wenno daytoy knows. Umuna no adda pan nakabalin na ket liklikan tayo dagitay asok polusyon dagitay nakakaro nga angot nga mabalin nga makasair ken makairita iti agong tayo. No saan tayo maliklikan ket itultuloy tayo kung mga rod iti panagusar tayo iti face mask nga nairugi tayo iti simmangpet tayo iti pandemya iti face mask ket agbalin nga proteksyon laban kadito nga polusyon germs virus bacteria tapno saan tayo nga hanlay nga covid kundi ket pati sakit nga tonsillitis kada pharyngitis, ket maliklikan tayo, pabayan iti panagusar iti face mask. Kamaudyanan na, iti panangdaldalus iti agong tayo, mabalin nga agusar tayo iti nabasa nga tissue paper, wenno lupot, tapnon dalusan tayo iti agong tayo, wenno, mabalin tayo met nga templa, iti pangdalus tayo, daytoy ket babayan iti panagusar tayo iti nadalus nga danom may kati isang kabasik nga asin isang kabasik nga baking soda ket babayan iti panagusar iti hiringgilya mabalin tayo nga dalusan iti agong tayo. So dagitoy tallo nga tips nga inak mai-share kada kayo no kasano nga tagibenen daytoy agong tayo. Tumulong para iti panakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Well, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket aysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao.
Ket ti agdonar ti dara apo mangted detoy iti self fulfillment as they say, or se, sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti tara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga may nga biag, it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ano digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tayo kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tay doktor nga dagitoy tina-find outan iwasan tay basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tay iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tay pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi dito nga paragtutudo, agra-ira manen ti sakita dingge. Dumngeg tayo kini Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital, diti Siyudad Tilawag. No, importante lang hapo no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo. Dito may iwasan talaga. Awara na niyo, may lamok ket dalatad ta. So importante kung tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung kiti ko na tayo nga letter tatlo nga B nga kuna tayo men, blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue. Tadami digiti makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng nabigsada naggurigor andamet nga makarik na ti madi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Kakailan na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mga ipaay karigiti kang runaan nga tips para di pa ng salwad tilapayag. At dito ay tapno mangitid iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Yung muna ket day panangliklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni isu ti most common no kaguan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata kan tayo ti proteksyon daytoy lapayag tayo. Babaen ti panagusari ti earplugs may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalob iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitan tayo ti uneg ti lapayag tayo. Katuan kada tayo siguro ket agusosar tayo iti cotton buds kada digitay pala-pala kutkut sarita hairpin ket nadumapay nga banag ngem dagitoy kumaket liklikan adda mga dakes no masukit-sukit iti lapayag tayo. Isu nga ti kapintasan nga panangdalos ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan. Mabalin nga punasan tayo ti labakara, walya, panyo, pero na anyaman, anadalos alupot. Ti maudi nga tip, ket iti inkay kuma panagpa-check up ti lapayag yo, oray maminsan, pero mamindua, iti may isang atawen, tapno no masirip, ken ma-check up, tay ear, nose, throat specialist yo, tay lapayag tayo, ket no ada tinasken nga madalusan, no nasken nga aramidan na, ket aramidan na daytoy. Ken may
kolektar ti dayto ket saan yu kuma ibaybayag wenno itantantan ti kayo pa nagpa-check up no addaman ti sabali nga malit na natay lapayag yo panagsakit man daytoy wenno panagkapsot ti panagtingnig na ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no dakdakkel met latay namnama na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ada kayo kung kasano nga tagibelen daytoy lapayag tayo. Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasa masugat. Tinapalabas. Papagayam iti may kadwa gundaway, kablawan na kayo tinagasat nga malim ti Biyernes, 18 iti mabilang iti bulan ti Agosto, 2023. Dahil iti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kadwa na iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Para iti sa bali pa parang ti programa, Tinapalabas. Kadangkay mi tila suti may isang oras tap naman initay tuloy nga ibasa para iti may kadwa na bansada ti surat nga nakaipalaunan tinapalabas iti biyag kinayat ni pagayam tayo Zander. Ngayon kasangwanan ngayon tayo tuloy, ngay basa dito surat ni Zander, agyaman tayo karili sumaganad. Pagyamanan tayo ni Honorable Sangguniang Bayan Member Dewey Soriano, na kaming ti konseho ti Ili ti Banggi. Thank you very much kani Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Mr. Onofre Durupan, maniko diti Wayanay, Hawaii. Ni Mr. Elvis Panabang, kani Mrs. Mercy Panabang, maniko diti Pearl City, Hawaii. Agyaman tayo pa kini Dr. Alan Taylan, maniko diti St. Camillus de Lelis General Hospital, nga masarakan iti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikliklan nyo ti Baguio Papagayam, kaya't yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Thank you very much iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center. Masarakan dito iti Balintawak Street, ti Sudad Tilawag, likod ti Kapitolyo Provincial. Adanda ka diti nalalay nga aircon technicians, tapnon ornusenda ti problema ti aircon ti anyaman alugan. Ti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City, kukwa kinimatmatunan ni Engineer Neil Jose.
Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan iti barangay number 48 das A, Kabungaan North Lawag City. Laod ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapunan nyo, manipod pa nakaplano ang hingga nga malpas ti kayo patakdirin na pasdek, agserbi ka na kayo asipupudno ti TMT Construction Company. Kukwa kinimatmatunan ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Daytoyen tinururay di revisem kaniti daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubli ti husto alang ati lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod kaniti empleyado. Malaksi ti data ijaya na pa iti panakatarimaan iti modelo alugan nyo itinayang kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration manipod iti kadaanan aging ganin ni kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod kakailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, dinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang mapapaung ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your Lechon Manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nuot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Ngay tuloy ngay basa ti surat nga nakaipalaunan. Tinapalabas iti biyag kinayat ni pagayam tayo Zander. Adda ni Mama ije balaso tao indo di South Korea, Manong Robert. Nasa siya na kiti amak nga minket. Impasnik na metlatta ti trabaho na. Ti panagtarimaan wenno home service kare ti nagduduma nga lugan. Edinto nga siya ket inannong komette aramid ko. Naamok nga saan nga masangon ni Papa ti agistimar iti balay ket dalakit oras ko manipod iti pagadalan. Siya ti agistimar. No sumangpera
No sumangpeta kiti malem, ketawan pay ni Papa. Siya konti, mangisagana iti maluto. Mangisagana iti pangmalemmi. Saan nga linged pagayam ko, nga iti panagtulid ti aldaw, sipod na rugyanen ti inak, ti mangipatulod iti paset ti swelduna. Simmaya at ti biyag, ni mamay. Saan na problema ti pagbayad ti kuryente, maigatang iti agserbito uneg ti balay. May salaeng, ti problema, isu ti saan na kumpleto nga miyembro ti pamilya. No dati-dati ket talo kami, itakit dududwa kami laingen. Dududwa kami laingen, iti amak, Manong Robert. Iti may sa amalem, nga pa nagsango mi ni Papa, nasapay di nga simmang pet. Agtintinulong kami para iti pan nakaluto ti pangmalem mi. Sanderan ako. Anyamit ti arapaap mo no, makaturpos kan to di high school. Third year high school kan. Makatawin pa yagturpos kan to. Kahit nito nagkulehiyo ka, anya ti kayat mo nga kurso. Sigurado nga, kahit met nga maamo ni mamang modera. Saludsud ti amak. Tilaing nalakakin. Sa ano na nga mabayag nga adalen ti kayat ko pa. Kayat ko nga no makaturpusak to, kayat ko nga na yun ti adal ko. Masapul nga danton ti pagtrabaho ako. Narigat nga mang namnama aklaeng iti masapulan ni mama. Bueno masapulan yun. Amok nga ipreparan yung ti panaglakaykin panagbakit yun. Angem, lukas pagarigan ta, makaadal ka. Apay, saan no kami ito natulungan? Saan ko mabali na paglikudan? Ngaribdingik timang tulong ko na kayo, kaputa, dakay tinakautangan tibiyag ko. So, arami dito ti amin. Ngayon no ita, saan ko pa'y laing ang mabalin niya, pangnamnamaan nga may pinsan. Masapul nga damit preparasyon ko para iti bagi. Ken saan nga basta, da kayo ti pangnamnamaan. Tapno, may isaganaan nyo met ti panaglakay ken panagpakityo. Pagtamtami din na kiti deta nga, kapanunutan ken takder mo sa leer. Talaga nga, saan kami nga nagkamali? Agbalin ka nga nasayaat nga anak, nasayaat ang makipag-ibig. O anyang ti kurso akayat mong alaen. Agpili-pili akti kina maestro ken komersyo pa. Ngayon no, adapi sa baling nga kayat ko, mabalin nga, adalik tundeta, into no addaan ako, iti pagtrabahuan. Saan na pa nang itag-ay iti buko da bagi, Manong Robert? Pinanpanunot ko ti sakripisyo ti inak, nga adday di balas iti tao. Pinanpanunot ko ti panakayadayuna. Ti adayuna iti dagangan na kaya nakan na. Ti adayuna kada kami akapamilya na. Kang runaan na kini Papa. Kinuremetin siya. Nga mabalin nga deto'y ket kaibatugan tinakadakdak kila sakrifisyo tapno maaon na kami. Iti nakailumluman mi nga riga. Nga saan nga rumbeng nga pangnam na maaklat tanakan kanayon ti bunga ti sakrifisyo ti ina. Masapul nga ikakay papanan ti sakrifisyo ngem saan nga iso amin na pagkasapulan wenno pagpatinggaan ti arapaap ko. Ket isu ti wenno isu ti paka isang ratan amin nga mabandugan na di balasyo tao. Dayta idi ti kapanunutak, Manong Robert. Naglabas pa iti aldaw. Talaga nga nanamayan ti sitwasyon mi, kabsat ko. Adda kanu pa yen na urnong ni Papa iti bangko. Nga, isu ti bilin ni Mama. Ipatulod na ngamin amin ti kasapulan mi ngem ti masubra ket masapul nga maipan iti bangko. Tapno adda urnong kanu para iti masakbayan mi. Kang runan na iti panagadal ko.
Agingga nga naibislin ni Papa kanya, no anya di plano na. Amom sander, kalikagom ko nga madaan tayo iti lote iti sentro ti idi. Kaya't kung sa jet ipagpatakdira kiti shop wenno anyala dita na negosyo. Tapno no agawid ton ni mama, santon niya agsupli, patarayin min ton ti negosyo. Nasayaat tita pa, nasayaat. Saan niya kas karili sa bali nga magastos iti tiltilaad dati masapulan di kiti asawa wenno kabagyan da nga di balasyo tao. Adu dita di kiti napani di balasyo tao ngem no kunam nga nagbaliw ti klase ti panagbiag dagit saan. Kasla daddapay nga rimigat. Ngamini dita na irwamdan tinamay bayat ti kaadda ti kabalay daw wenno kapamilya di balasyo tao. Nagsubli ditoy nga awan na pulusen ti pangnamnamaan na. Agingga nga nagsublidan iti rigat wenno adadapay nga mas narigrigat ngem day di pinanawan na idi mapani di balasyo tao. Balikas ko kini Papa. Day tama ti pampanunot ti kanak ko. Kinagyaman ak tamapanunot mo itikas na. Agpadata nga mangaramid ti amin tapno ti kastakit. Saan niya masayang ti pagbambanugan ti inam idi balasyo tao. Agdo nga tawenen ti inak, iti balasyo tao, Manong Robert. Makita nga adun ti nagbaliwan ti sitwasyon ti biag. Ngem no kuna mapinakuti ti ama ka, ti balay nga pinanawan ni mama, saan? Tunggalag sarita dakit ipeteng ni Papa, ngayakar na ti balay, wenno ilako na ti balay mikit, gumatang iti luti ti sentro, tapnon ti kasta, mangipasdek iti negosyo. Nga mabalin ko na nga, talyer, wenno pagtarimaanan ka rin itilugan, gaputi sungarod ti linyan. Mangmangig kumet no daduma sana kontraen ti inak, ti plano ni Papa. Laeng ti pagdandanagan nakit no makaumanay, ti urnong wenno saan. Kanayon latta nga dumdumngegak nga kasti dati, dingding ikiditi pa nagsarsarita na may panggipitirigan. Ngemitan kabsat ket ti dingdinggekon, ket no anan ti pakaibanagan, ti masapsapulan na kantidad, ti inak. Nagbalinak met nga naragsak nga detoy tinangitunda, idi adadda nga panipasnek ko iti panagadal, Manong Robert. Dadanon ti may katlo atawen, wenno pa nakaturkos ti may katlo atawen ni Mama. Adda din iti first year college, Manong Robert. E di ta maituding ti umuna a bakasyon ti inak. Ito'y pagilya na Pilipinas. Nagbalin kami anaragsak ken ni Papa ket naramid mi ti amin na panagsagana. Kang runan na ti panakaisagana ti balay. Tapnon na dalos nga sangpetan ti inamin. Wenno ti inak, Manong Robert. Nagtinulong kami ken ni Papa iti dedi agundaway. Agingga nga nadanon ti panagbakasyon. Wenno umuna bakasyon ti inak, manipo di ti kaaddanay di balasyo tao, Manong Robert. Kasanganan ni ituloy tayong ibasa, dito surat ni Pagayan Teo Zander, agyaman Teo Kariso Maganad. Thank you very much kini Dr. Alan Taylan, manipo dito St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadaririk na inyo iti Baguio, kaya't yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan na Dr. Alan Taylan. Manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Pagyamanan tayo pa iti TMT Construction Company nga masarakan iti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano aging nga malpaste kayo patakdiri na pasdek, agserbi ka na kayo si pupudno, ti TMT Construction Company, babayin ti panangimaton,
ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kaming ti Konseho ti Ili ti Marcos. Pagyamanan ti upay ti Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center, nga masarakan ti Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial. Adaan ka rin tinalalaing nga aircon technicians, tapnor no sendat aircon ti anyaman na klase ti lugan. Ti Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center nga masarakan ni Balintawak Street, Lawag City, kukuha kinamat matunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much kani Ma'am Elis Tamayo, manipod iti barangay number 16, Bacara, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa kani Mr. Onofre Durupan, manipod iti Wayanay, Hawaii. Agyaman tayo kada Mr. Elvis Panabang kani Mrs. Mercy Panabang, manipod iti Pearl City, Hawaii. Agyaman tayo pa kini Sangguniang Bayan Member Honorable Joey Soriano, manipod iti Bangi, Ilocos Norte. Ano ba? Sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Ni Dr. Chester Ponyo, manipod ti NTT Ili Clinic, ipaay na di sumagmamano nga wagas, tapnon ti kasta, matagiben ti karabukob. Ito'y sumaganan, kaya tips, met, no kasano nga tagibinin tayo, ito'y karabukob, kagraman, ito'y niwat tayo. So, umuna iti amin, iti saan tayo nga panagpupukaw, saan ang panagpwerpwersa, nuwag sao. The most comfortable voice ko ti usarin tayo, tapno saan ang magagara, dagito'y vocal cords tayo, kaya't maitunda iti tayo panagpaparaw. May kadua, kaya't dito'y panagdaldalos, tingiwan tayo. Dito'y kanayon nga bilin, dito'y dentista tayo, nga agsipilyo, mamintlo iti agmalen. Tapno agtalineed nga nadalos ti bibig tayo ket maliklikan tayo ti anyaman nga infeksyon, saan lang nga infeksyon iti ngipin, no di ket infeksyon iti dila ket dagito igugot tayo. May katlo ket iti panangliklik ti panagsigarilyo, panagtabako ket panaginom iti arak. Gapo ta dagitoy ket most common nga mangited iti cancer, iti karabukog, wenno throat tayo. So dagito iti kita talo nga tips nga mabalin ko nga may paga no kasano nga matagiben daytoy niwat ken daytoy karabukog tayo.
panagbakasyon ni Mama manipo di balasyo taaw Manong Robert. Nagsubli tinaragsak no di peket naragragsak a pamilyami. Dito'y nga nakitak manen di iti makitkitak kaday tinaganak kanya kiniubingak. Ti kinabatek ti tunggal may sa kadakwada. Ti naka patapat day ti kari nga isuda ket isudan tulaeng ti agpinnateg tung palbiag. Nagbalin nga nang itunda kanyak nga nagrag utiriknak karigidi nga nangig ko kadakwada. Bayat ti kaadda ni Mama iti pagilyan wenno iti sidong mi gaputa ag makabulan laeng ti bakasyon na Manong Robert. Awan sa bali nga inasikaso da no saan nga nangaramid karigidi addang wenno kasapulan tapno magatang dati may nga lute iti sentro ti ini. Iti may nga aldaw agsasango kami nga talo, ti inak, ti amak ken siya. Nalpasen ti panakarukod ti lute nga pagakaranta ito, sander. Bantayam ti amama, aglalo no, adanton ti negosyo nga may pasdek sa jay. Amangan ta, saanin nga negosyo ti aramiden na. No saan mo nga mabantayan, sander? Oresi ka, kagura ka. Balikas ni Mama, Manong Robert. Saan kong inikan ti importansya wenno anyaman dedi nga balikas wenno angaw ni Mama. Gaputa mapneka kiti karin karida nga isuda ket isuda laeng ti aginnayat kinagpinnatek. Isu nga sinong batak ni Mama iti kastoy. 100% ma. No, adda ti aramiden ni Papa, makadanon ken ka. Ibagak nga ibagaken ka. Tapnon ti kasta, mapalagi pa mensigida. Diyak kayat nga maperdi ti karin-kariyo. Amok nga, agpimpin natin kayo nga kaskariti mang mangig kung ang kanayon kada kayo. Naggiddan niya nagkatawa da papakin ni Mama ket kalpasan na nagin narakop da Manong Robert. Anyan niya nagragsak saan ka di? Nga kaslawan dumteng nga sabsabali, kabsat ko. Nagsubli ni Mama iti balasoy taaw, ngem nabayadan en tilute Manong Robert. Tilangin problema ket ti panakapatakder ti pasdek ti balay ken kastamit ten ti mabalin nga pakaaramidan ti negosyo gaputa medyo nalawa ti lute kabsat ko. Agingga nga napanunot ni Papa nga ilon iti bangko ti nasao nga lute ket isu ti maaramat para iti panakaipatakder ti nasao nga pasdek wenno ti balay ken ti agbalin nga negosyo Manong Robert. Ini ba nagsarita ti inak ken ti ama kiti telepono si Diding Ngegak. Silya na panunot ko nga agkonsultara kiti bangko. Mabalin met siguro nga ilon ti lute nga nagatang ta. Total, adamit tinitinagan ta. Ket no mailon, ti pakailonan na, isu ti maaramat ti panakaipatakder ti balay ken ti agbalin niya pasdik negosyo. Kumanamong kakadi. Naka-loudspeaker ti telepono. Kasano nga rin ti amortisasyon no panagtinag. Ti patpatulod mo nga para kada kami wenno mainayo ni ti urnong isu ti maitinag. Ket no addan tong kita ti negosyo isu pay tinayon nga pangbayad iti mautang iti bangko. Tapno alisto. Kaya nga daan niya balay tayo wenno ti balay tayo dita away. Mailako pa dito no addan tula mabalin tulakit din niya pag naedan ti mapatakder. Tapno do pag naedan mi ken disander. No mailako mainayon to iti pangpalikpas iti balay tapno bumasit ti mautang iti bangko. Napintas neta nga sing mo. Tapno ti kasta ket alalisto nga maipondar ti pamastrekan ken ti pagakaran nyo ken ni Sander. Sayatem ti kwarto ni Sander ha. Siyempre, may isang anak ta, apikit niya saan. O remit ti kwarto ta akin, mangparamit kami ta ti guest house, nga mabalin niya pagtarusan, di umay nga sa nga ili tayo, no kas pagarigan. Adan to ni ti mang plano ng ininyero deta. Tilangin damagik king kano, o manamong ka, iti suhestyon ko, weno singasing ko, nga ilon tayo ti bangko,
tapnon ti pakailonan na, iso ti mausar, para iti panakaipasdek ti balay, ken ti pasdek negosyo. Sige siya anamo nga, apekit din niya saan. Kas kunam, alalis to temet la mabayadan no, dantong kita ti negosyo, ken ti maipatulod ko, manipo ti matgedak, ti balasyon tao. Agin inot kayo ken ni Sander Pelaeng, nauretan tula kay kayat yun, no, adda makitan niya pundar tayo, wenno, adda makitan niya, mapastrek, ti patakdere manegosyo. O sige nga ron. Sige, medyo kayat kun nga ikidem ti mata. O sige, kinunamet ni mama. Dito'y kabsat nga, kaslaan namungak met ti plano ti amak. Ngamin, ket deta ti kalisto na pangiremedyo ni ti kwarta. Ilon ti menyaman niya sa nikwa nga mausar met laeng, hindi pa nakaipasdek ti pamastrekan. Napintas nga, desisyon saan ka di, Manong Robert. Kalpasan ti dandanido abulan, Manong Robert. Napaburanti, panaglon ni Papa iti bangko, nga maibienes ti lute nga ginatang de ti sentro. Dakkel basit ti nakabaluran na gaputa adda nga ro ti sentro ti ili. Commercial site ti nasao nga lugar, Manong Robert. Naparugyan nga ro ti panakaipatakder ti balay. Maysa nga 2-story building wenno balay tinaaramid. Iti nga to kitadaan iti 3 a kwarto. Idintong iti baba, may salaing ni kwarto na. Ngamin ket mausar dito yung espasyo kas pagnegosyoan. Ngem naburburtya anak. Naburburtya anak iti plano ti amak. Dimet aya papa talyer. Namak pa yun no ti sirok ti balay tayo ket talyer. Ay, nabannog ako niya agtaltalyer anak ko. Nabannog ako nagsirok-sirok ka digiti lugan. Ken kahit kumitten ti saan naggrasa-grasa wenno asye-asyete. Ano nga ti planong nga patakdirin pa. Planok ti mga rami diti may isa nga medyo moderno nga panganan. Iso ti kahit kung klase ti negosyo. Ado nga min di kiti amamok nga naugbalin niya na balay giti negosyo da panganan. Ken kas kunakon jakong kayat nga kan kanayo naklaengen nga asye-asyete wenno uring-uring wenno grasa-grasa. So nga baliwak met ti klase ti negosyo. Amo ka din ni mama deto sana pingamo ngem ibagak to king kuana. Ket no anya tinagbali na palawag ko king kasander. Kastan tumit laing ti agbali na palawag ko iti ina. Amak ka pa. Amok nga plinanom nga na imbag deto Ket sapay ko mata bendisyon ng ti Diyos. Dito nga plano manegosyo, Papa. Kiti manamong met ni mama, iti nagbalin nga sa hisyon na wenno plano ni papa. Saan niya tutali nga nalpas ti balay? Aglalo iti ngato, kabsat ko. Iti baba medyo napimpintas basit gaputa, iso nga ti mausar nga kaspag negosyoan. Idinto nga iti ngato ket rap iti ruar na idinto nga na finishing iti unik na. Nupay kasta milyon ti naka baluran na iti bangko. Wenno milyon tinagbalin nga utang mi. Iti bangko gapu iti dayto nga sitwasyon. Wenno dayto nga project, Manong Robert. Nagbalin met nga napintas ti rubuat ti negosyo ni Papa. Panganan. Ado di kiti umay. Adda di kiti mga opisina. Adda di kiti drivers. Ken sabsabali pay. Kayat nga sa uwen saan nga klas a panganan, Manong Robert. Ngem maysa kaditi nagbalin nga kasla asset tinasao nga panganan mi wenno negosyo ni Papa, Manong Robert.
Ket isu ti napili na kaditi servidura. Saan na nga kayat ti mangala kaditi awan ti langana nga servidura. Napipintas digiti muna nga innala na o bubing digitoy. Talo ngayon sigida tinagbali na servidura Manong Robert. Ni tatang ko idi wano ni papang ko tinagbalin nga kahero edinto nga dadwa ako sinero. Dagiti servidura isu damit ti kadwa ni papa nga mapanaggatang kaditi mailuto iti parbangon. Kasta tinagbalin nga taray ti negosyo. Saan ko ang binyangan ti negosyo kabsat ko gaputa makumiko makidi iti panagadal ko. Adaki din iti may kadwa nga tukad ti kolehiyo iti kursok a kinamaestro. Manong Robert. Kasta nga sardam nga saan na matawagan ni Papa Bueno, saan na matawagan ni Mama ni Papa gaputa makumikumpay laeng iti panangbantay na iti negosyo, siyak ti tawagan na. E di may isa nga rabii bueno sardam nga nagtawag ni Mama. Oh, kumusta ka Sander? Kumusta ti panagadal mo anak ko? Nasaya at mitma. Talaga nga aramidik ti amin tapno. Awan ti agbali na buribur iti panagadal ko. Nasaya at no kasta. O, kumusta ti negosyo? Kumusta ti panganan niya? Impas dikti amam. Okay, met pa, ma? Dagiti trabador na. Awang kadimit lang ti reklamo daking kwa na. Mga tanaungit. Awang met ma. Ken, ada pinaramid na nga pagyanan dagiti servidura nga babae. Adamit ti kwarto na iti baba. Adamit ti sabali nga kwarto nga pagyanan dagiti paraluto adwa lalaki. May sa ka dito yung ato ta. Manmanumet nga umuli ni Papa. O, kastaya. O rin saan na mabannog ti amam. Masapang agriing, masapang agisagana, santo pala isulat tati, nakabantay ti kaha. Saan met siguro ma? Ken mariknakit, naragsakisuna iti, klase ti negosyo ng impasdek na. Huston samet di ko kunana nga, nabannugen, nagsirok-sirok ka di lugan, ken kayat namitten di saan naggrasa-grasa, ken mapulpalagidan iti asyete. Siguro, tiyempo namitten, pare ti panaginanana. Mabalin, da kayo ma, kaanumet nga gritira kayo when no, ilepasyo ti kontrata yu, di panangisuro yu dito South Korea. Tiyak pa may baga anak ko. Aging nga sana mamimpinsan na mabayadan ti utang tayo di bangko, agyanak pa laing ditoy. Tapnon ti kasta, awanton ti problema nga pampanunutin mi iti amam. Aglalokin ka, no, agpurgudak ton dito Pilipinas. Agan-anad kayo nga rudma. Tawagan nyo ka di pala ni Papa? Saanin? Tawagak tulay nga nito nubigat. Amangan tama kumikumpay laeng. Sige ma. Ori siyakit makaturturog akon. Masapa pa iti muna klase ginto nubigat. Agan anad kayo ma dito ayan nyo. Ori si Kamet. Agan anad ka kinipasnek mo ti agadal. Ikarik ka na kayo ma. I love you mama. Sige anak ko, I love you too. Kadigiti, nasa samit a balikas mi itong galagsarita kami ti inak, nga day ti balasyo taaw, Manong Robert. Aldaw, kabsat ko. Nadlaw ko kaslad na malbaliwan ti sitwasyon. Wen manong, ngamin dati-dati ket diretso turog numalpas ti trabaho. Ngem kadagidi alaw-lawas nadlaw ko no bumabaa kiti rabii. Ag sasango da papa ken dagiti trabahador na. Adda sang sangwenda nga serbesa. Pa, kinuna kiti na minsan. Nga kasla panangawag ko lang iti atensyon ti amak. Ay, ada digiti saan niya nalako nga naluto anak ko. Kaya't met digiti kakadwa tayo ti agrelax. Namin ket saan damit ka nun nga makapag-relax.
pati day off da no kaado ti maserbiyang ket umay da. Amom ensing-hasing pa iti may sa kadigdi kadwa tayo nga manglisensya aki ti catering service. Kinagnayon tayo iti tao. Ay, kabalinan nyo kadi pwede pa. Mga lata iti tao ta nga talken ta nga iso ti mangimaneher iti catering service. Apikit din na saan. Ang nagastos deta pa. Masapul mo ti adu nga kagamitan. Kaya masapul mo pa iti lugan. Nulugan, sana problema kabuta. Mabaling ko ti gumatang kadi ti segunda mano ket turnusek. Nga iso ti bali na service ti catering service tayo. Adalata ka na kayo paano? Makayo yung pa yung atensyonan deta nga bali na nayo na negosyo yun. Takayo metlaing iti mang desisyon kaputa sa anak met kaya makatulong ka na kayo. Kasla kabalinak pa so nga ibagak kin ni mamam pa-approverak metlaeng no kaya't now ino saan ngamin ket konektado iti linokatan tayo apanganan ti catering service saan ka di uwi na pa o sige pa umuli akon ta makaturturog akon di unay kaadwenin ti uminom kinunak kimita di iti kakadwami kanya ket bulon kumeten iti madayo iti lamisaan nga yandang agsasango manong aldaw, masansanen ti kasdi nga eksena ang makita ti pa nagsasangod ang aggiinom kadwada di iti talo nga serbidura nga babae ken di iti duapay nga paraluto a lalaki nga nukit kita manong Robert ket kasla pareha-pareha da talo a lalaki ken talo nga babae agingga nga iti maysa amalen nga sumangpeta kag kapoy ti pagadalan mayati din di pa nagipakni di iti serbidura ken ore metten di iti lalaki. Nagdiretso ag iti ayan ni Papa ngagtutugaw iti kasango ti kaha. Pa, apingas lang sapat ti panang dikepyo. Dati-dati ket mayuray yu di iti umay mangrabii. Iti aggapo iti pangobisinaan no pagtrabahuan niya dumagas iti masida. Ay nagawis da nga rumwar kami kanota, mapang kami di may isang resort. Pinaguspok mi ti data, narigat mi ta puro trabaho anak ko. Si kano sumurot ka, angin awan ti mabati dito eh. Saan ba? Saan ka sumurot? Ta kayo lata. Awan ti hilig ko dita ken. Isa, sigurado nga ginom kayo manin iti papanan nyo. Sa anak nito uminom. O sige nga rod na, Sander. Makamuka nga agbantay ha. Ken, pangasim anak ko. Saan mo may bagbagakin ni mamam nga ada ti makikita makastor. Eto iket, amok nga kontrain na ngem panakisama laing kadigitigi trabahador ta. Sige pa, saan kong ibaga? Eno kas pagarigang nga rod tumawag. Kay bagamlat na nga nakaturog ako no makumi ko makiti trabaho. No arad na kayo titawagan na siyak tun ti pakaam mo nga agreson makas pagarigan. Balikas ti ama, manong Robert. Aywin gayam, Sander, sakling umuli ka. Ada nakasagana ka na yung di kusina. Mapangkat tulad tanmangan. Kita yung di pa nakailak di iti ridaw ha. Ore kat damit tulbek mi. Adamit ti tulbek ko nga sumrek dito eh. Diretsyon tumit kan di iti kakadwata iti mismo nga kwartuda. O sige pa, mapanak nga ro din pa. Mapanak ag sukat. Bumabak tumit na yung makadigusak tapno umayak mangan. Saan kay kumaunay nga agparabi pa, mga nusan yung may isagana, di kiti kasapulan nga isagana yo, para iti deti panganan nga negosyo tayo. kasdi nga mapan pa nagwayaway
da papa ken digiti kakadwana Manong Ruben. Awan met tinagbalin nga dakes nga pinanunot ko kaputa mamatiak nga panakisama wenno panangipailaeng iti kaslaliwliwa digiti trabahador. Aglalo ket makita nga napintas ti gapwanan da ken napintas met ti kita tinasao nga negosyo. Nagtulid pa iti aldaw ket ditoy pinaburan manen ni mama ti singasing ni papa nga maikan iti catering service ti nasao nga panganan nga imuna na pinatakder ti amak Manong ko. Nagnayon man nga ruden ti empleyado ni papa para iti catering service ken gimatang pa iti segunda mano nga lugan nga daytoy ti mangitunda kadakwada kaditi lugar nga pakaangayan ti maysa nga pagpapanganan na wenno pannangan nga isu ti serbisan ti catering service Manong Robert. Ay madungarod digiti empleyado nagduble da kapsat. Pakaramanan nen digiti agbalin nga giserbi kaditi iti catering service. Dito'y kabsat nga awan iti nagbalin nga kasla parikot ko ken ni papa. Agingga nga adda digiti nagbalin nga obserbasyon ko. Maysa ka digiti serbidura mi iti restaurant wenno panganan ti kasla libre metlatan nga sumrek iti kwarto ni papa. Nasnas daawak ti kaditi agundaway. Aglaloy diti maysa nga aldaw nga adda kiti baba wenno bigat nga adda kiti baba. Awan iti klase kiti deta. Idi simrek tinasao nga babae ti kwarto ni papa. Alay kung digiti mureng mota, igedang ko nga ilabaka digiti arwatek. Balikas na. Nagtunged ni papa sa imisem. Ngemi di makita na nga sipsiputak kaslay malsem ti rupa ti amak. Agingga nga masideg kanyak detoy. Mabaring ka diag sarita ta sander. Medyo natangken ti buses ti amak. Saan niya kasi ti dati? Sa din pagsaritaan ta pa. Kinunak me. Mapantay ti DJ. Edi suli. Adalay ni pudnok ken ka. Nagsiddukirak Manong Robert. Kasla amukon no anya ti baga ni papa. Sander. No anya ti nakita. Ibatim ko man dito eh. Pangaasim ta saan na makadano ni ti inam. Amuk nga, nautik ka nga tao. Amukon no anya ti pampanunutin. Ketwe, admitireng. No anya ti impanaw ti inam nga ragsak. Isumit ti sapsapulik. Ngem saan na nga kayat asawin. Nga, putuloy konti. Kinaasawa kiti ang inam. Deto'y ket kasla, pangliwliwak laing ti pagi. Kagura ka sander no kas pagarigan maamuan ti inam. Deto'y nga, mapaspasama kita kanya. Papa, apay nga, saan kanya agdamag pa'y? Saan kanya agsaludsud pa'y pang-asim? Lalaki ka, lalaki Ahmed. Awatim ko man anya ti sitwasyon ko sander. Saan ako nasimmungbat iti uray anya Manong Robert. Madayo ako niti ayan ti ama ket napanak iti kwarto kiti ngato. Nga ditoy nga permi ang maburibura na kabsat ko. Papagayam sa tayo may lipas nga may basa dito yung surat nga na nakailaunan ti napalabas iti biyag ni Sander. Anya ti agbalin nga resulta wenno pagresultaan to ti natakwatan ni Sander nga nupay saan niya na ibuksilan ket kasla kayat nga sawen. Adda relasyon ti amana ken ti maysa kaditi empleyado na. Awisan ta kayo papagayam nga kadanggay mintuman ni tunubigat para itintay panangituloy panang ibasa iti daytoy surat niya na kay palaunan tinapalabas iti biyag kinayat ni pagayam tayo Sander. Dito nga rin ti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kinadwada iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malim ti biyernes yung amin sa pada papagayam. Agyaman kam ting kay panagdingeg ken panagbuya.
Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapat tapno umungar baru anam nama. Before 5 ni Doktor. Namnama asubad ni napait ana Basta yung palabas. karate, Jai, before Ket may buwang de isem ken garakda. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.